Makan sini mesti bayar. Bener bang, kata mpok ini abang mesti bayar. Mus Mulyadi lo. Oke, mas, mus. Ngomong lu belum bener lo. Bukan begitu. Abang ini orang dagang pakai modal, bukannya pakai daun. Enak aja mau sembarangan. Bayar nggak? Bayar pokoknya. Lo anak dari mana lo? Anak dari mana? Bagi gua dong. Halo. Dolan gua lapar nih. Enggak apa? Diri. Sopan sedikit dong. Lu minta makanan, gua nggak larang, makan wajib dimakan. Tapi pembicaraan lu nggak pendidikan lu. Lu anggap jagoan di sini? Hah? Minta, nggak punya bacot lo? Hah? Kalau gua makan lu marah. Ya, bukan marah, gua cuma bilangin doang. Minta nggak bisa, emang lu ngomong. Kalau gua, model gua, nggak usah pakai sopan santun, nggak ada. Mau apa dia? Gua mau apa aja jadi. Minta singkong, saya kan tersinggung, dia nggak minta lagi, Pak RT. Kali, Pak RT, ini RT yang budak. Ini ansip. Mali ansip. Cuma nggak usah dibilangin, kita tahu. Mana aja sih? Gua nggak usah lu tanya. Syukur ya kalau gitu. Syukur. Itu urusan gua. Lu mau apa lu? Lele. Lurah tadi bagi duit tuh 40. Nyentar aja ntar. Oh, 40. Ntar aja. Makanya lu berangkat ke kampung ke orang 20 nih. Masih nyentar aja. Iya. Masih nyentar aja. Kamu jadi dulu, gua mau anu dulu, aduh, bener-bener. Ntar aja sekalian kasih duit. Gua ada urusan banget gua. Urusan apaan sih? Mau kemana? Ngobrol aja dah. Aduh, gua sini sendiri gua iseng nih, Teh. Apa gue nggak apa-apa. Ya, Lele, ntar gua balik ntar. Balik mau kemana sih? Aduh. Lu jangan pergi lah. Enggak, makan aja tuh, makan habisin tuh. Enggak, emang singkong sini ya. Doyan singkong kalau bisa kurang, bisa gua bagi lagi deh lu. Enak juga nih. Ya enak, orang kagak beli. Ngomong-ngomong anak lu berapa sekarang? Anak lu? Kalau lu hajatan, misal lu apa, keamanannya gua dah. Gua bantu di rumah lu, nggak usah bayar. Ya? Nggak usah lu tanya anak gua. Aduh, RT brengsek banget dah, kemana perginya tau dah. Ngasih duit di mana, ki? Jangan di depan dia. Apaan? Baju? Ya, ayah ansip kelurahan, lu tahu sendiri kan honor. Anak gua 3 kan, lu tahu sendiri dah. Lu pokoknya kalau ada apa-apa ya, ada orang macam-macam bilang gua dah. Pokoknya lu sih beres sama gua dah. Lu kan udah kayak saudara sama gua lu. Lu nggak usah ngatur gua. Gua orang bebas. Gua percaya emang lu. Wah, udah pada orang takutin lu di sini lu. RT-nya dah, tega banget RT dah. Hah? Lu dapat rezeki nih? Oh, ini duit. Ini maksudnya duit orang bikin KTP disuruh kasihin Pak Lurah sama RT barusan gitu. Maksudnya bukan gue sih kagak punya duit. RT dah. Bagi gue. Apaan? Duit, lu denger nggak? Bener dah kalau ini jangan bener dah. Gue kalau lu minta duit ya, kalau lu minta duit sama gua, nanti gua habis gajian, gua kasih. Gak apa lu minta, pokoknya lu minum apa, lu datang aja ke rumah gua dah. Bener-bener gua kan udah kasih saudara banget sama lu, buset. Lu gak kenal gua apa? Kemana sih lu? Lu belum denger gua kali ya? Gua kemarin gua kepret orang angus. Buset, kayak barah lu. Cepat. Bener-bener kalau duit gua kasih, kalau duit gua kasih. Jadi lu nggak mau kasih? Nih tuh. Ini. Kagak ada lagi. Hah, RT-nya si bego masih dulu. Lu kalau mau penasaran ya, lu cariin gue ya. Iya, enggak, ambil begitu. Nggak apa-apa lu ambil. Nggak apa-apa, biarin aja. Gue jalan situ tuh. Sama gue Cacan. Tahu gua kena. Cacan kan? Tato lu hebat banget, tato lu ya. Besok lu cari lagi duit yang banyak kan? Iya, nanti gua kasih lu. RT sih yang goblok nih. Gua kata otaknya kagak. Ibarat pulang gua berantem sama bini gua Dani. Kan duit buat bayar utang kang kredit. Diambil dia. Punya mau gua ngasih duit entah, saya dia kagak kasih. Ada yang dia dikasih. Itu kuat. Ngapa ngacting gua? Lah, nggak apa-apa. Nih sayur nih kali, lu nggak nafsu yang itu. Makanya rakus amat sih. Repot amat sih lu, jangan lupa perhatiin orang. Bang, itu air saya tuh. Minum aja kalau mau minta aja mah, Mpok. Nah itu ada air dia. Air saya diminum. Iya ganti aja sama lu punya segitu tuker. Ini, ininya. Enggak, dia nih. Tangan kemana, matanya kemana? Kenapa sih bang, ngeliat muka saya aja? Nih orang lama-lama ngeselin nih ya. Hei, bang, ini tadi air saya diminum, sekarang kombokan. Abang jangan cari lantaran ya sama saya ya. Taruh. Udah. Bang. Minta air. Cepat air. Cepat. Habis airnya. Gua buang nih. Bayar pokoknya. Apaan bayar? Hah, mesti bayar segala. Enak aja kunyok. Makan di sini mau gratis lo. Lo rasain ini modal dari bapak moyang lo. Enak aja. Bo. Lo mau makan gratis di Buyen sana. Jangan suka bercanda sama saya. Gue gak bercanda. Setiap orang yang makan sini mesti bayar. Bener bang, kata Mpok ini abang mesti bayar. Mus Mulyadi lo. Oke, mas. Ngomong lu belum bener lo. Bukan begitu. Abang ini orang dagang, pakai modal, bukannya pakai daun. Enak aja mau sembarangan. Bayar pokoknya. Lo anak dari mana lo? Anak dari emak saya. Apa ya? Punya emak lo? Hah? Punya, kalau nggak punya emak kan nongol di mana? Emak lo beranakin lo, terus ngomongnya begini. Biarin, yang ngomong saya bukannya situ. Gua percaya. Bang, adil ya. Bayar dulu, dibayar. Tenang, Bo. Ini saya mau rawatin dulu ini anak. Nggak sakit, Bang. Nggak perlu dirawatin. Lu nggak usah makin ngituin gua. Kalau gua mau makan di sini mau bayar mau enggak. Lu mau apa? Mau apa lu? Mau apa? Mau abang apa maunya? Lu mau jadi jagoan di sini? Jagoan sih banyak kalau jago. Oh, jadi lu pengen dipungut mantunya ibu ini? Nggak punya anak perempuan dia. Jangan banyak omong lu. Jangan kira. Jangan lantaran lo. Pikirannya ada tatonya, saya takut. Pengen pala lu melintir, gua puter kayak lotre. Ada di belakang, Bang. Bukan rolet, diputer. Aduh, aduh. Pengen saya Mpok mau saya bejek kayak begini palanya, jadi hancur begini. Aja yang lo bejek ketimun. Apalagi kalau kepala Mpok, Pok. Lo nggak takut? Bang, nih pala saya nih balikin lagi nih, Bang. Aduh, nanti saya jalannya mundur dong. Aduh, Bang. Gua kira kayak lo jagoan di sini. Bang, nggak tahunya lo hati lu kecil ya. Balikin dong. Balikin nih, Bang, balikin, Bang. Gua kalau bukan nginget lo, gua lihat lo, anak model begini nggak pernah ada satu yang gua tolongin lagi. Aduh, Bang, Bang. Lu mulai sekarang masih ngelawan nggak sama gue? Nggak, Bang, nggak. Tolongin, Bang. Balikin buruan, anak orang sian. Mau dibalikin nih? Iya, Bang. Aduh, Bang. Aduh. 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 Gua kira kali lu jagoan sini lo. Jadi saya kalau nggak dibalikin kayak ayam tetelo, Bang. Lu baru tahu kan? Gua nih anak kampung Boboko, Cacan Tea alias si Jabrik. Iya, Bang. Iya, Bang. Jabrik, bayar. Udah, Pok. Nggak usah macam-macam. Iya, Bang. Sekarang saya nggak mau bayar semua. Besok empok sediain lagi. Nggak ada acara. Udah Enak aja modalnya dari mana? Bang.